Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wahuu wangu, wanashe wangu, mabani hangu. Tsimi pvanu en tant que président wa association Djilele. Ama kamala anda mdru djiprésenter, muparwa Hassani wa Hathumani, udjulwa he shisimu sha Hassan Abidja. No ngamdjo monisani, nanu wanama ukao ngarifanya hazi pvwadzima. Ewa mwando yo parwa Hussam Yusuf. Ewa pvili yo parwa Abdul Wahab Ibrahim Musa, udjulwa he shisimu sha Abdul Wahab wa Mbaba Jean-Jacques. Ewa raru yo parwa Abdul Abidja. Ewa nne yo parwa Abdul Wahab Said Omar. Wanadamu wao ndo wandru ukao ngarifanya hazi pvwadzima. Sha e association idjihantsi yo hambwa association Djilele. Association kao, inu association ya mayatima na mamaskini. Ama kamala anda harumwa association ihana objectif zahazo. Objectif yahatru ziha mafunvu mararu honda mane. Riono kana watoto wa leo mayatima ngwadjikaya ho ndziani, kwatsu tundwa no dhwamana. Riono nge funvu yinu ka usiku wa leo, watoto wanu wahifadhiwa wende likoli. Ika wende likoli yapvo, sha wakena twamaya, mulamba hindru ka waredjei. Ika ngwendo likoli ntsu ya pvili, sha wakena twamaya ka mdru wasubira mdru namba shayi, inu nde likoli. Mana karitsu adelana, ya ndrongo izo, izo ha udziro, ha ukana, kawatsi ntsida, yoshinda, iwasaidie. Upande wa pvili, riono kana, e mwana mleo, yatima, katsu angalia upande wa he santé, ya ho nono, riono kana, e afdhwali. E mwana mleo yatima ngurengwa yafanyiliwa ile ambao bilan général yadjulwa, ye katsi mwade, ye katsina problème santé, ye katsi mwade saula. Eka nge mwade yangaliwa avant yo payer. Yangaliwa rangu ye yadja lipve après. Mdjo djuzi sangu duko lipvadje, iyo ngasi yapvo, insha Allahu Taala. Upande wa nne ya association, ndiwono ukana ya afdhwali mwanadjuo, endo likoli, yalomba hindru, yangaliwao unono wahahe. Ika maudu haishuwe uduko kaya mndru ndrini, riono ukana keri créer atelier, zofanya formation, ukao leo mwana, yatima, maskini, yashinde, eka haishuwe likoli, hau kangadje ishuwe sha kena mhono hazi, ukao maudu ngudjo djifahari kanga mi mfano hazi, heze nvu zahangu, sha ntsufanya hazi ha mndru. Riono ukana ze branche izo, rimnike fursa yafanye mhono hazi, rambao karo, neza mwenje, peinture, reza dunga. Izo pia ngamdjo mdungiza na ngusomo. Na ngusomo, ngamdjo mdungiza zo, ikana ntsu mbili ya difanya formation na de likoli. Insha Allah. Yo ndo upande wahe e projet yahatru, ritanziani, e maha idjao. No ngarombo Mungu, rende hata riwankadre, ritsahe nyumba, riwatriye, wake yapvo, riwasaidie, ili watokana tarkizi ndjema, washinde wa avance harumwa misomo yahao, ne likoli, wakena unono. Sha usiku wa leo sha nimsa pvanu, ndizo na zirwa djina, neza ezirwa djina izo, ndo upande wahe, wade warema, harumwa iduna kamili. Riwono ukana rishinde, harumwa pvile pvandza linu riwasaidie tsena, riwasaidie ili riwatre nvu, ili riwashukurie. Mana zinu tsi ndrongoo ikao sisi ngarifanyao kipvwawa, sha zinu ndrongoo ikao ngarizifanyao kimungu. Haukana ngaridjuwao ze thawabu za mndru yarenda yatima ndjema na maskini, apvo sisi ridjifarudhisha kana leo, ziniya zahatru zirahara, riwasaidiye, ili maudu ngwadja rilipve hunu duniani na akhira, au akhira. Rishinde ripvahale funvu lahatru, riwasaidiye uhusu ndrongoo za husu alimentaire, walembwa hindru, harumwa ye crise yinu. Apvo ede ndrongoo kao nzinyinza siku wa leo, no nganimshukuriyoni, nganimlishilo marahaba, na henyi maadamu kao ngudjo partager video yinu, hau ngudjo ona video yinu, Mngu yamdjaze kheri. Ni henyi maadamu kao ngwandzo yadje yarangariye, yarisaidie fikira, hau yarisaidie mali, hau yarisaidie tsoka entsi pia, ribwe miongo yahatru, ngasi pvanu, ngarimlindao. والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم.